helvete. Ei jõua oodata meil jälle teel. Usuvi marma on kõik see muusika, mis teen. Sõpradega koos, kui olen teel. Olen jälle teel. Käin paigus, kus ma pole käinud veel. No tšauki, meie oleme jõudnud Spittami puhkekeskusesse. Ja me oleme siin koos Madiga. Ja ma olen nii elevil, et teile siin kõike juba näidata. Ja me avastame ise ka alles. Ja meie võtame teid nüüd enda kolmepäevasele puhkusele kaasa. Tee siia oli pikk ja konarlik. Aga hakkame täiega puhkama ja nautima. Ilma on nii nii mõnus. No tšau, lähme väikesele majatuurile. Siin on köök, mis on üsna suur. Meil on juba külmkapp täis pandud kõik head paremat. Ja sahtlites on nagu olemas kõik asjad, mida vaja on. Pettid, pannid, nõud. Ja nagu ma ei hakka kõike näitama, aga siin on reaalselt kõik olemas. Siin on suur söögilaud. Meil on juba snäkid siin valmis on ju. Nii, siis siin on suur avar elutuba. Ja mulle täiega meeldib, et siin on nii kõrged laed, sest see teeb asja palju lubasemaks ja suremaks. Ja siit läheb kohe edasi vanniluba. Nii, siin on WC koos tusinurgaga ja siit tuleb mõnus saunakene, mida me kindlasti nautima hakkame. Ja siis on meil siin veel üleval. Läheb ülesega, vaatame. Nii, üleval on kaks suurt voodit, need põhimõtteliselt saab veel täiskasvanud. Plus on ka lisamadrat siin veel, nii et siia maab tegelikult rohkem inimesi. See on mulul mõnus ja avar ja meie valisime endale juba selle voodi välja. Ja aknast on vaade õuele. Tünni saun ja terass. Tünni saamis hetkel on külm. Aga me kütame selle mõnusalt kuumaks ja hakkame siin chillima ja trillima. Pikemalt mainida, aga me oleme tulnud siia koos Madli ja Magnusega, nii et me oleme neljakesi siin ja hakkame nagu räigelt chillima lihtsalt panime just mehed tööle, et nad hakkaks grilli valmis panema ja hakkame kukima miiti ja drinkima vaini. Kommenteerite olukorda. Olukord on grilli täljas. Vaatame, millal saaks juba süüa. Ma saan juba. Aga Madli on meid sebavisakas. See on reaalne Madli, mitte see, keda te näete Instagramis ja YouTubes. Naudime tünni vä. Naudime. Lepitage. Kuidas on muljed siin? Hästi. Hästi. Vigelise vastas tegelikult head. Jumal lahe minu arv. Järgi. Mis küsimus oli? Kuidas on muljed siin? Head. Endiselt. Kuidas sul on, Makko? Väga äge. Super luks.
sünnisau on väga hea. Ja on mõnu leida laste vanemad. Ja näis, et on kõlut. Vabadus. Meie tulime nüüd tünnist välja ja me mõtlesime, et me hame jalutame siin lindi. Sest kui me siia sõitsime, siis ei saanud kõigest aru, mis siin on. Ja me hame otsime, kas me leiame mere ülesse. Sest et maakad nagu meie Erkiga oleme, siis... Aitäh, meri! Meri! See on väga tähtis sümbol. Ja me oleme kõnnime ringi siin. Jõudnud randa kohale läbi pikatee ja hullu parmude mere. Jõudsime veits kiiremini ja see vaade siin tasus ennast täiesti ära. See on suurepärane ja meri on hullult vaikne. Nii et ja siin pole mitte ühtegi hingelist nagu peale meie. Et see on räigelt kaunis koht. Ja me jääme vist siia. Siin Spithamil on nii beautiful! Morning, people! Ja siis ju. Midagi aisab seal ära, et juustu värgi. Need või? Need ilmselt, jah? Me oleme kogunenud täna siia selleks, et minna. Kuhu minna? Kuskile, kus me ei tea, kus me läheme. Me tegelikult sõidame siin saare peal. See ei ole saar, ju. Rootsi. Nüüd sõidame siin lihtsalt ringi. Ja otsime lõbusaid kohti. Ma olen sellest tee pealt kõrval ronid auto. Ma olen järgi sellest. Ma olen. Meri is everywhere. Meie oleme nüüd jõudnud põõsas pea Neemele ja see meie puhkekoha perenaine soovitas seda kohta, sest et siin on põhimõtteliselt 360 graadi merevaade. Peaaegu umbes 300 graadi merevaade. Lihtsalt ringiratast on meri ja madli. Kuna me oleme nagu Noa-Rootsis, siis see suhteliselt meenutabki Rootsit, sest et siin on siuksed vanad rootsiaegsed majad ja reaalselt siuke rootsi vaib on siuke mereäärne mõnus ja täpselt siuksed majakesed on igal pool nagu siis, kui sa sõidad kruisilaevaga Rootsi ja tulevad need saared ja asjad ja siis siuksed mõnusad punased sinised majakesed on siin valgete raamidega hästi ilusad. So beautiful! Meil on täna veel üsna palju põnevat ees. Näiteks me läheme Madli ja Magnuse soovitsel surfibaari ilmselt lõunatama. Ja Madli ütles, et see on väga ilus koht. Nii et I am very excited. Mul on see ega lähe juhtunud. On juh. Siuke külapood vibes. Meie asume praegult siin. Üleval tippus. Käisime siin tanklas. See on ainuke tankla, mis siin Noa-Rootsil on. Kuidas teile meeldib Noa-Rootsi? Poes olid need lahedad hinnad. Nagu oleks Noa-Rootsis.
nagu vanal ajal. Sa võisid tomatid. Mulle tähtis. Õhtuks on vaja. Me oleme jõudnud roosta puhke alale kuskile. Ja siin on mega lahe surfibaar. Nii et me läheme naudime veits päikest ja siis me läheme iitima baari. Nii et see on nagu mega tuus välja. Ma olen siuke tunnemaks nagu seal kodus ja võõrsi filmis. Aga see surfibaar jääb siia minu taha. Chillame siin rannas ja Elpi just käis ostmas külmavett. Ja see on ta ka vaata. Soolad ka. Ja naudime ilma. Väga heaks läks ilm, kui hommikul oli suud pilves. Ja nüüd on mõnus. Et võtame päikest. Living my best life. Best on klaas. Madli ja Maku läksid ujuma. Merkiga valvame siin asju. Aga see nii näljakas mõõde ennem kirjutas, et mingi Võrus või Tartus, mida kui staili sadas vihma. Meil on siin aga väga suvine ilmakene. Et naudime seda, sest see on võibolla siin lõpp väikestel ilusatel ilmadel ja rohkem me mõnda aega ei tule neid ilmasid. Nii et me väga naudime siin seda rannakest. Mõnus! Ma tahtsin teile veits rohkem sellest Pitami puhkekeskusest rääkida, sest see on minu jaoks ka siuke uus avastus ja me ei ole üldse siin Noarotsi kandis käinudki varem. Aga ma tean, et blogija Maris käis siin aastavahetusel äkki ja ta ütles, et tal väga-väga meeldis ja sellepärast me otsustasime ka asja tulla. Ja siin on nagu, see on hoopis nagu siuke tunne, nagu sa ei ole Eestis, sest minu jaoks meenutab mingid kohad nagu Hiiumaad. Ja samas nagu Rootsi seda saarestikud nagu megalt siuke teistsugune koht, kus puhata. Ja Spitami puhkekeskuses on väike puhkemaja, see on siis see, kus meie oleme. Aga tegelikult nagu see sõna väike kõlab nagu, et see on nagu väike, aga tegelikult ei ole. Seal on nii palju ruumi ja seal on hästi mõnus siuke vibe. Ja siis on olemas Pitami puhkemaal ka suur puhkemaja ja minu teada ka kämpingud, nii et võibolla me saame neid õhtupoole avastama minna ja nagu ma aru olen saanud, siis neil on ka mingisugune uus puhkemaja. Nii et äkki me natukene saame vaadata, millised need on, aga ma soovitan nende kodulehte vaadata, sest et seal on nagu kõik info olemas ja see pererahvas on hästi vastutulelik igas asjas. Nii et keda huvitab, siis isegi pilk peale ja see on nagu puhkamiseks hästi mõnus koht. Kui sa tahad Eestist ära saada, selle lihtsalt praegu see säästu välismaa nagu, sest sa ei saa välismaale minna, on ju korona ja värkisärki ei ole mõistlik veel. Aga siin on nagu siuke puhkuse peal, pläsi peal. Sööma, Madli, mis sa võtsid? Siin haridus võtsin purksi. Ma võtsin rukki purksi. Siis saame nagu maitsta. See on sama. Maku võtsin nii kolmanda siin. Erki ka? Mis maku võtsin? See esimene. Ma Erki võtsin selle. Ma võtsin. Ta võis. Naudime ilma. Nii mõnna. Aga kaugel müristab nii, et lahe. How it tastes? Mega hea. Kus juba oli? Oli jah. Ulala, babes! Ma võtsin rukkiburgeri ja friikad. Jammu! Ma süüa ei saa. Erki vaatab pealt. Oknali sai ikka. Me käisime nüüd sööma, seal on not sponsored by Coca-Cola, aga võiks. Ja kõud said mega täis, purksid olid kõikidel mega maitsvad. Ja Madli võtis bataadi friikad ja need olid ka head, ma ühe varastasin. Aga tavalised friikad nagu, need ei olnud üldse midagi erilist, oleks nüüd olla krõbedamad. Aga muidu nagu oli
hullult hea söök. Nii et kes tahab siukest kodus ja võõrsil vaibi ja mõnusat mereäärset paika, siis tulge surfibaari. Kätte on jõudnud õhtu ja nagu ma ennist rannas ütlesin, siis me käisime nüüd koos Vadiga uudistamas puhkemaja, mis on siis nende kõige uuem ja mis alles nagu hakkab töösse minema. Seal on siis nagu nende kompleksi kõige suurem maja ja saunamaja. Ja ma ei tea, ma olin küll seal sellest ilust lummatult, sest oh my God, nii palju oli nagu perenaise enda, nagu minu nende käsitöö ja nagu see maitse oli nii hea. Nagu siuke kodune oli seal hästi palju puitu ja kõike. Ja ma tegin seal mõned klipid kiirelt teile näitamiseks, nii et ma panen need siia! Enda majakesse tagasi ja vaatame, mis mehed teevad siin. Kas söök on valmis? How you doing? Hästi. Hästi või? Kui te arvate, et influencer life on easy, siis näete, Madli söök kogu aeg. Väga raske. Väga raske. Ma ootan süüa. Ma ka ootan. Madli söö kõik ära, me peame ootama järgmist part. Ja süüa. Jood seda või? Miks seda arvad? Sest siin on nii vähe, siin ei ole. Tähendab, siin on nii palju seda, sa ei joo seda. Ei joo, ei ole loob ja ma ei julgis asju võtta. Mis sõrkul on? Küsid raha pärast see värkine. See läheb proogi sisse. Mis jooks see on? Mitte keegi ei tea. Limonada. Limonada. Tegime nüüd mele äärde nautima päikese loojangut ja tegema lõkat. Kui ma olin mingi 13-aastane, siis ma unistasin alati, et ma saaksin tulla väikseloojangut vaatama ja siin oleks lõke ja siin oleks lahedad sõbrad ja ma saaksin chillida sooja ilmaga ilma tuleta ja dreams come true! Sest et nagu lõke, sõbrad ja väikseloojang! Nagu mees, sõber oled ikka. Nagu nii mõnnas, nagu päriselt lõpuks ometi. Kell on 11 õhtul ja õues on nii soe. Ja me naudime oma kolme halulist lõket. Ja lihtsalt living my best life. Anja. Erki käis ujumas ka, aga me ei saanud nagu Madiga väga hästi minna, sest siin olid suured kivid ja vetikad. Aga vesi muidu oli hullult soe. Ja naudime nüüd. Täpselt seda vaadet, mida sina praegu siin näed. Reaalsuses on see veel ilusam.
koju, meil oli pikk sõit, aga ma üritan nüüd selle võtta siin kuidagi kokku. Ma just editisin seda videot, mida sina praegu vaatasid. Ja ma ütlen ausult, et see meie suve seiklus, ma arvan, toob mulle pikaks ajaks külmavärinaid ihule, sest et koht oli imeline, need sõbrad, kellega me selle puhkuse veetsime, olid imelised ja mitte miski ei oleks saanud olla parem. Spitami puhkamajad avavad just külastajatele varsti uue maja, mille klippe teie siin enne juba nägite. Nii et see kõik seal on uudistamist väärt, et meie saame vaadata kõike nii-öelda kolme kompleksi siis ja nagu ma juba ennist mainisin, siis see maitsekus, mis seal on loodud, see käsitöö, et siin on nii palju asju tehtud ise ja käsitsi, see on nagu super ja seal see tunne on kodune ja mõnus. Nii et minge puhkama, sest Noarootsi on lahe ja ma usun, et teist paljud ei ole seal käinud. Sealne loodus on imeilus, rannad ja ma ei tea, mis saaks olla parem nagu lihtsalt. Nii et ma siiralt tänan sind, et sa seda videot vaatasid, pane like, kui sulle see video meeldis. Ma jätan kõik see descriptionisse enda andmed, Spitami, puhkekeskuse, sotsiaalmeediakontod. Ma jätan siia alla ka Madli YouTube kanali, sest ka tema kanalile peaks tulema video meie sealkäigust, mis on filmitud üldjoontest hästi teise nurga alt ja võibolla on ka see sulle põnev vaatamine. Nii et ma panen ka Madli kanali linki siia alla ja pane mulle subscribe, et sulle tuleks kohe teavitus, kui minu video on üles tulnud. Ja mis seal ikka, kui mina tänan sind ja kohtume juba järgmises videos. Tšau!